Todos creen tener al mejor perro del mundo. Y sí, todos tienen razón, porque los perros no preguntan, no juzgan, no critican lo que haces o quién eres. Solo te piden una cosa, a ti y al amor que les das. Solo veo un único defecto en ellos, y es que su vida es demasiado corta. Así que ámalos con todo tu corazón, cuídalos con el alma y haz que cada día cuente. Porque para ti, ellos van a formar solo una parte de tu vida, pero para ellos, tú serás su vida entera.